mul näiteks tuleb üks laevareis meelde. Siis kui sõitsime Soome, siis Antsul pidi alati emme lähedal olema. Ja kui Marika küsis, et Ants, et mis sa teed, kui sa ära kaod? Ta ütles, et hakkan nutma. Siis küsisime uuesti, et ei Ants, et sa ei pea nutma hakkama. Et kui me oleme ära kadunud kuskile, siis sa lähed infosse, lähed sinna infoleti juurde ja ütled, et sa oled ära kadunud ja leitakse su emme ülesse. Ja kõik ta sai kõigest aru, jah, et ma teen nii. Ja siis kui uuesti küsisime, et Ants, aga mis sa siis teed, kui sa ära kaod, ma hakkan nutma. We float on the river of time, hold steady. Hold steady, the sea comes cause the summer forced out the cold. The boat for the change of the tides, hold steady, hold steady. Storm for hours and rain days. And all our lives we're told. Ilusas kohas, erakordselt ilusate inimestega. See on täna teie päev, teie pulmapäev. Meie elus on palju rolle, mida elu meile lisab. Aja pikku. Täna te olete noor paar. Kahekesi. Ja te oletegi pere. Saate öelda, minu pere. Abielu ja pere ei ole siiski samad mõisted. Kui Jumal annab teile lapsi, siis on ka nemad teie pere. Lisanduvad kohustused, uued ülesanded ja rollid, kuid pidage meeles, et teie abielu on ikka ainult teie kaks. Teie pere saab olla nii tugev, kui tugev on teie abielu. Olla mees ja naine, kuni surm teid lahutab. Seda te täna ju tõhtate. Kui ma olin väike poiss, arvasin, et ma ei abiellu kunagi. See tundus veider, sest peaksin oma ema ja isa ees musitama mingit tüdrukut. Aga täna, üle 20 aasta hiljem, olen murdmas selle pisikese blondi ja potipäise poisikluti arvamust abielust. Minu kõrval on minu inu teine pool, Liisa, imekaunis naine, kes oskab kõigi hingi paitada. Me saime üksteist pikalt tundma õppida, koos reisida, nutta ja naerda. Ning pakkuda tuge, kui teine pool seda vajas. Mul on tunne, et oleme surfanud erinevate lainete peal. Kui üks väsib ja laine vaibub, tuleb teine tagant uue energialainega julatud käe. Selline tandem on jätkusuutlik ja koos saame korda saata seda, mida üksi poleks teha suutnud. Ma arvan, et hea kooselu saladus on oskus jätta enda ego tahaplaanile ja teha mõned väikesed liigused teise poole heaks. Võtame selle oskuse endaga abielu kaasa. Ühel päeval ei ole meid enam kaks. Siis peame aru saama, et see kaks, mis enne oli, peab sama hästi või veel paremini koos töötama. Luban sulle olla toetav abikaasa. Ma olen leidnud oma kuldkala, kellega koos edasi ujuda ja ujuda läbi kõikidest katsumustest, mis meie teile tulevad. Ma armastan siis kalli Liisa. Ma olen küll ülesse kasvanud katkises perekonnas, kuid ma pole iial kaotanud usku armastuse võimsesse jõudu. Sellesse suurde armastusse, mis vajad sa võiks kasvimägesid liigutada.
Nii kaua, kui ma end mäletan, olen alati soovinud endale lihtsalt perekonda, täiesti tavalist perekonda. Ning mõni aeg pärast sinuga tutvumist ma mõistsin, et see on päriselt võimalik. Et ma ei olegi unistanud niisama, vaid see tõepoolest on võimalik. Ja tead, mis sellest, et see minu ideaalne perekond on siiani koosnenud vaid meist kahest ja meie kassist ka, kolmas ka. Aga olen alati teadnud, et elul on minu jaoks varuks üks õnn. Ja tuli välja, et see olid sina. Kui ma kaotasin oma ainsa kalju siin maailmas, siis ma mõtlesin, et ta ei olnudki ainus. Sina olid kohe seal samas kõrval. Valmis mind kuulama, toetama, arvastama. Ma ei unusta seda iial ning jään sulle alati tänuvõrk. Ja tõdans, tegelikult üleüldse. Ma alati tunnen ennast sinuga koos turvaliselt ja kaitstult ja lihtsalt õnnelikult. Ma tean, et üks kõik, mis mure mul ka hingel ei oleks, oled sina minu jaoks alati olemas. Sa oled valmis mind kuulama, ilma kohut mõistata. Ja sa mitte lihtsalt ei eksisteeri minu kõrval, vaid oled valmis võtma päriselt aega minu jaoks, kui ma seda vajan. Ma arvastan neid hetki, kus sa mõistad, et ma hakkan jagama sulle midagi, mis vajab natukene rohkem tähelepanu. Ja sa ütled mulle, oota Liisa, ma lõpetan selle asja ära ja ma siis tulen ja siis ma olen sinu jaoks olemas. Ja ma olen sinu kogu tähelepanu. Ma väärtustan seda väga palju. Ants, just sina olid see, kes õpetas mind läbi oma armastuse, ennast armastama. Sa kinnitad mulle siiani iga päev, kui kaunis ma olen, kui naljakas ma olen. Ja tänu sellele ma tõepoolest tunnen, et ma olen kõige siin maailmas. Aga mitte kõigi, vaid just sinu jaoks. Ja rohkemat ma ei soovigi. Ma kingin sulle oma südame koos lubadusega. Kõndida eluteel. Alati. Tekib varsti veepuudus. Ei kõik on hästi tegelikult. Alati käsi käes. Üks kõik kuhusega meid ei viiks. Täna, 12. augustil 2018. aastal küsin ma sinult, Ants Saavola. Kas sa tahad ja oled valmis elama Liisaga kristliku abielu, et teda armastada ja hoida, teda kaitsta ja toetada nii headel kui rasketel aegadel, kuni surm teid lahutab, siis ütle jah. Jah. Ja kõigi tunnistajate juures olekul Jumala ees küsin ma sinult, Liisa Paal, kas sa tahad ja oled valmis elama Antsuga kristliku abielu, et teda armastada ja hoida, et teda kaitsta ja toetada nii headel kui rasketel aegadel, nii kaua, kuni suurum teid lahutab, siis ütle jah. Jah. You know through the rising tide that I'll be here and you can lay by my side. Oh, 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 you can rely on me, you know. Oh, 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 when this town is locked and closed, you can lay by me. I still care when you need. Lay by me, lay by me. If you're here, you can still lay by me. Yeah, yeah. Oh, yeah. I know the places you go to hide. I've been in all those rooms, I know what that's like. Staring at paint as you watch it dry. But don't forget your room is right next to mine. And you can lay by me. If that is something you would need, yeah. Lay by me. You need. You can
me, lay by me. If you're here, you can still lay by me, lay by me. I still care when you need, lay by me, lay by me. If you're here, you can still lay by me. Our vices, dear, and the shit that got us here. When I loved it, it didn't have to be a language, no written rules or commandments. It was enough to be alive. One by one, or two by two, Miss Jenny Jenkins. You know I wouldn't change things, even if I made it. So we take our time and skip around some. And my love is all to run. And my love is all to run. Chase it down. Nemad meenutavad tegelikult meid ka, sest me ka alati toimetasime koos, tegime koos, ehitasime koos. Ja Ants on kindlasti noorest põlvest vaadanud, kuidas meie tegutseme ja nad ise tegutsevad minu mõelest täiesti samamoodi, et kui on vaja midagi ehitada, teha, siis nad kogu aeg on ninapidi koos, nokkapidi koos, kogu aeg nad seda teevad ja kõik neil õnnestub ja neil on veel pikemad ja suuremad plaanid vist kui meil olid, et tänapäev lihtsalt võimaldab seda, et on info liigub paremini ja hästi super. Kõike seda, mida kõik on juba öelnud, õnne, rõõmu, tervist ja vastupidavust. Ja sooviks, et meil oleks väga õnnelik ja pikk kooselu ees ja et neil üsna varsti oleks ka järelkasvu, et neil oleks ka endal tulevikus sama suur rõõm nagu meil on praegu. Ja ainult head ja paremat soovime. Ja Liisa on nüüd nagu meie pereliige ja tegelikult ta on olnud juba sellest saadik, kui meie nägime Liisat ennem, kui Ants teda meile tutvustas. Täitsa juhuslikust poes nägime Liisat ja siis ühe korra oleme teda pildi peal näinud ja tundsime ära. Ja ma ütlesin abikaasele, et näed, meie mini läheb. Ja 5 aastat hiljem Liisa ongi. Et väga hea valik mõlemil.